Standard Bank tried to defraud a Dr. Anele Mgidi, took her to court, and she ended up winning that court case. I was watching this 12-part series, and I'm going to add her account somewhere here. I'm going to tag the video because the actual story that she tells, you need to hear it from her mouth directly. I can't tell her story better than what she can. But the way that that institution tried to dribble that woman, and I am not saying it. Please, I don't have money to go to court with Standard Bank. I am not saying it. I'm going to put the word allegedly out there because I ain't got that kind of money. I don't have the kind of qualifications that she has. Allegedly tried to defraud her, and she fought for herself. When I was like, hey man, let me go search this woman, because the amount of qualifications that she has, what she does, it's incredible. And what she describes, I'm like, no, this woman is part of Black excellence, and she deserves for me not to just jump immediately onto social media and be like, oh, go look at this, it was interesting, it was gripping, it was a thrilling story. No, let me tell you a bit about this woman. In News 24, there was an article written about her. The article was published in December of 2018. Dr. Anele Mgidi, one of this country's most highly qualified academics, is researching a gap in beneficiating in the mining industry. I don't even know what that word means. Which, if closed, could galvanize foreign direct investment and stimulate economic growth at grassroots level. Mgidi is at her happiest when she is studying. She has, in 2018, she has 11 academic qualifications and simultaneously enabling institutionalized children who make up 13% of our population to attain their full potential. I'm like, yeah, this woman is one of South Africa's Black elites. I'm like, I need to know more. So I kept on Googling her. Anele Mgidi on Everybody Wiki. Born in South Africa, obviously born in South Africa, born in Soweto, Johannesburg in 1967. It says over here, early life and education. She is an academic who is highly qualified in multidisciplinary doctorate of philosophy degree. What is that? In the University of Wits, publishing her dissertation, published her dedication to her academic career in their local newspaper, Wits, which in turn resulted in the Sunday Times and other media houses taking an interest in her. Go and watch it. Like, you guys will understand why I'm making this video. Go and watch it yourself. Because the things that she went through, just because they incorrectly debited, they double debited her, no reason whatsoever, you could have just debited that correct amount, fraudulently created documentation to say that she agreed, didn't even have to do that in Dasekai. She on her own unearthed a criminal syndicate in one of South Africa's biggest banking organizations. Allegedly. Please go watch it, because I want to talk about this and how shocking it is on my Sunday yaps. Go watch it yourself from Dasekai. At this point, Abo Iobami, they've depleted. They have depleted, because tell me why Prof. Anele had to go through what she went through only because she wanted to buy a car.
Lapo, she had already bought a car cash, but they refunded her the amount because she was using Imalia said Switzerland, and they told her that no, she has to use South African amount, whatever, and it has to be through a bank and all of that. And she went through one, she went through even trauma, all because she wanted a car, all because she came back to SA to do a lengthy project. Batong. Yo. No, guys. No. Honestly, the pain that she went through and her child, she doesn't deserve it. No one deserves it. Ooh, Standard Bank Batong. Yeah. Mina ke ngintshele ngabona nini ukuthi amabhenki imigulukudu. Kungangena boma 700 billion ku-account yakho. Bayofreeze bakufone bakufuna ama-affidavit, bakufuna ama-satisfy wase-police station, uhamba ama-up and down. Yey, bazi bakufonele kaningi. Kodwa bo-speech babakidnapha, iphume 180 billion. Abayifreeze lokuyifreeze yaphuma ngisho efortune. Bangazibuzi imibuzo bathule bathi cwaka ngemali yakho. Amabhenki lawo. Sengizonanga angazi manje bathi imoto zenzani lo mama uyakhala lo ohlala eSwitzerland ukhala ngale enye blue. Amabhenki akhohlakele kabi. Mina ke amabhenki angidlali ke mina. Singa mabhenki mina singayixoxa le eJerusalem. Singayixoxa eGalile, singayixoxa eZulwini ku Judgment Day. Ngoba mangibona ukuthi kumele ngihamba ama up and down namakhohla nginayo le mali. So ixoxa eZulwini. Bank. And one thing Professors Odile with Standard Bank should reveal to you is you will not survive this country unless you dare to be an intellectual, unless you dare to pierce the veil and apply your critical thinking skills. If you pay attention to what has been made popular in this country, you'll understand why the higher entities and the capitalist model has succeeded in successfully enslaving and keeping our people entrapped in poverty and in these cultures that only keep them subdued and distracted from analyzing and piercing the veil. If she was not as switched on as she is, they would have stolen what is rightfully hers right before her eyes, just like many entities are succeeding in doing. To a lot of people in this country, the taxes we pay, the banks, just in 2024, there was insane devaluing of the rand. Just in 2025, we had the rand's value plummeting. And now we're seeing this happening because of oil disputes in Iran and the US. We're not owned by the government. We're owned by higher entities that are operating in the West that have massive influence as to what happens in Africa. And Africa is meant to be independent by now. But we booed radical concepts such as Pan-Africanism because we have these internalized regressive thought processes that allow these entities to succeed. Now, in a country where we boo qualifications in education, they already have us right where they want us. This is the Honorable Professor Anele Hammond, 19 qualifications, 3 PhDs. She's an ex-banker and commercial and business law expert. And this is her story. Asqale. Immediately after achieving everything she wanted, la South Africa, she decided ukuthi uzohamba eSwitzerland ayosebenza as a banker, and she did that for many years. She had a very successful career working in Switzerland as a banker. One day, she decided ukuthi she is done chasing the corporate ladder, ukhathele ukusebenza, and so she decided ukuthi ufuna ukubuyela back eSouth Africa. She packed everything ekuyeyakhe and she's headed back eSouth Africa to build umndeni, to grow her roots and come back to the motherland. Did I forget ukuthi Dr. Professor Hammond Anele is also a pilot? Ngintshenile? Angitshenanga. Ayi, asiqhubeke.
eSouth Africa vele she had already invested in a house enhle eSandton. eSouth Africa she already had businesses. Kodwa manje she thought no, she needed to buy a car. Now the problem is angazi ukuthi whether ubefuna ukuthenga i-Rolls Royce Cullinan noma ubefuna ukuthenga i-Rolls Royce Phantom yabo, but engikwaziyo ukuthi ubefuna ukuthenga i-Rolls Royce. Since she has lived abroad for so many years, the only bank she uses is iBank yase Switzerland, an offshore bank account. And so when she went to the dealership, everything was processed kahle until came the parts where buying mele akhokhe. She whipped out her bank card and then tapped the machine to pay. The process it took a little bit longer. iBank then told her ukuthi nope, she should go bazomfonela. After a few days, the bank then called her. Unfortunately, they are struggling to process the payment ngoba phela eyaphesheya offshore. And then they begged her, they pleaded ukuthi please vula a South African bank so we can be able to process the payment kahle. Professor then went through the process of opening a South African bank. Nobody knows which bank she picked, but she picked a bank laphayana wayeseyakubona, and then she told them ukuthi imali unayo, but it's gonna take time to transfer. So she applied for a loan. The loan was approved. Everything she was working so smoothly because very imali unayo. The purchase went on smoothly, but when it came time for the bank to deduct, zaqala inkinga. You see, the bank thought they were clever. They started deducting more than they should be deducting. Ngobani, they realized ukuthi uprofessor unemali in the bank. Understand ukuthi they did that for months. Until uprofessor had enough, wahamba waye bank wa-reporter and the bank denied. Baphika. But because the proof was there, wahamba uprofessor wethu waya eSandton police station to report everything, and then the bank decided to serve uprofessor wethu with i-notification ukuthi akavele ecourt. Ngobani ibanki selithi manje uprofessor is suing, kodwa manje uprofessor is the one who's being cheated out of imali yakhe. So the bank she chose, asiyazi, we don't know which bank she chose, but the bank she chose has a syndicate, and the syndicate is dedicated towards stealing imali zabantu, especially abantu ababonakalayo ukuthi they have. Yabandase ayihlalani phansi ke sanhlalani phansi yewethu aninditheganga kwesi story aninditheganga bese ngiqumba yo hayi sana unoba inudes zami ziyatrenda because what do you mean? Yabandase into eyenzekayo kukho i-syndicate ekhoyo eStandard Bank eserious kabuhlungu kakubi, and ke ngoku kuzafuneka apha eklasini siyilandele lo module leyo siyibone uba izawuphelela phi kanye kanye. Yaba kuzafuneka siyilandele siyibone abantase into nokubana izawuphelela phi, because uprof Anele uthi yena udile kanje nale syndicate. Uthi udilishane nayo kanje le syndicate bantase uprof Anele kakangoprof njengegama njengami. Kagoprof njengegama bantase uprof Anele une-qualifications ezininzi ukufa. In fact i-PhD zakhe zintathu. Ezo PhD bantase zihamba nama-freely because i-qualifications zakhe xa ziphelele ziyi-13. Meaning that ebesenze ezinye qualifications zochambaza bantase enze nje qualification athi hayi le chambaza nje ngalo NQF level 8 chamba nje. So ke bantase ngumuntu onjalo lesidila nayo apha. So into eyenzekayo ke ngoku iyo waba based elentozini eSwitzerland, right? I find waba based eSwitzerland waphila ubomi bakhe phaya, and then kwabakho iproject ezamfuna apha eSouth Africa. Nyani wabizwa hayi kukho project enje kanje nakanje sikufunela yona xa efika apha eSouth Africa. Nyani ayijongele project qumba le project izandenza noko ndihlale apha ixesha elininzi yabo, so I need a car yabo. Hayi waqonda hayi mandifuna imoto man. Yani wajonga online wazibona i-dealerships, wahamba waya kwi-dealership ke ngokubana hey guys I need a car. Hayi nyani bambonise ke Tezi, bambonise Picanto, bambonise kwathiwa sisi ayikho ithandayo kwezi. Hayi wakhomba Anele, usis Anele, because I think she's way older than me. Wakhomba usis Anele wathi ndifuna leya.
kwathi ndifuna leya yabe bantase ino-R ababini abaflatheneyo i-Rolls Royce. Ndathi Sizanele, uthina gogo? Hayi fine. Wayifuna ke imoto abebaxelela uba no guys ndiza kwenza i-transfer from my Sweets account and then nditransferele and then ke ngoku xa i-payment clearishile then ndizawuza ndizolanda imoto. Hayi nyani sharp chomi wahamba uSisanele waya kwakhe. Nyani ke ngoku ifowuni i-dealership 2 days later xa kufuneka yolanda imoto, but no man awuzukwazi uyilanda imoto because ibhanka yethu iye yayirejecta i-payment. So for wena uba ukwazi uthenga imoto uzawufuneka uyithenge from local, yava ngezi bhanka zethu kwathini yabo. Hayi nyani Sisanele angabi nangxaki naloo nto. Qumba okay fine, if that's what you're saying that's okay, ndizawuyenza loo nto, but kuzawufuneka ke ngoku wabecetyiswa ke ngoku naphaa into yokubana kuzawufuneka uthenge into ye-installments. Nawe into lento uzawusuthi phaa ii-millions cash unjani na wena, yava utsho phaa kwi-dealership ke bayamcebisa athi denza njengabanye abantwana njengathi uthi installments. Nyani Sisanele nyani yathi okay masiyenze application, but ke ndizawuaplya under iFoundation yam yabo. Nyani ihambe i-application ihambe, niyayazi ke mos xa uthenga imoto i-application iya kuzo zonke ii-banks and then she gets i-feedback ke ngoku a few days later into yokubana uStandard Bank uapruvile. Hayi nyani excitement times, Standard Bank uapruvile. Nyani ahambe ke uSisanele ahambe afika sayine zonke into ezisayinwayo, thatha imoto yakhe emke. Ukumkeni kwakhe ke ngoku into ezomothusa ke ngoku yi-first installment yale moto, because uyayazi mos xa usayina into nobona i-installment yam izawuthi. Into ezomothusa ke first installment yale moto tyurukudu hayibo almost double the amount. Athi hayi njani aqomba hayi ndizakhe ndiyele kwaStandard Bank ndiyova ithini le nto. Nyani xa efumene i-chance yayo kwaStandard Bank, ayibo guys njani nindidebitha double. Kuthiwe ungubani wena sisi, wathenga imoto nathi? Hayi asikufumani thina apha ezincwadini zethu, thina awukho apha. Athi man le moto ndithenge under iFoundation, maybe that's why you guys are confused. Ndithenge under iFoundation yam le moto. Jongo bandla sokujonga kuthiwe sisi awunamoto apha. Aqonda uSisanele hayi ngumnqake nokolo abuyele endlini. Ayibuyele endlini nyani, she goes about her business. Next month turukudu almost double the installment again. Athi hayi ke ngoku bafuna mna. Aphinda aye kwaStandard Bank, hayibo guys niyenza njani into enje, because kaloku like ndiyanixelela into nokubana i-installment endiyaziyo mna fanele uba ithi ngoku nina niyenza double ithini. And ke guys we are talking about tens of thousands here, because le moto is worth millions. Yava hayibo ithi installment yenu ithi, so kutheni nina niza debit almost double. Standard Bank wathi thina sisi sithe asikwazi. Yava waqonda uSisanele okay sharp chomi isiphelela phi into yethu. Wahamba waya ebhankeni yakhe le ke ngoku kudebithwa kuyo. Wafika wathi jongani bandase kukho imali kanje edebithwayo ngale account, ndicela ke ngoku niyistope la debit, instead nithathe le mali nindivulele into ebu-savings account niyifake phaa. Manentsala yona le almost double, manentsala yona niyifake ngapha. Yava anyani ebhankeni yakhe bayi-arrange loo nto sharp chom. Hayibo first month kuthuleke, third month uSisanele akakabhatali. Hayi ke uStandard Bank ngokuthi hayi njani kaloku uba into yobana ungabhatali, kufika ileta iyafika ke ngoku uzoreyidi ileta le izothi sicela laa mcimbi. Fika ileta ithi nyani sicela laa mcimbi. Xa ejonga uSisanele le leta ithi sicela laa mcimbi, man le leta le is addressed to umntanakhe. Yabo imothusa le nto, hayibo njani ba le leta ibe addressed to umntanam. Hey nyani ke ngoku abe ngumntu we-emails abe busy ba guys ndicela nindisendele laa mcimbi sasiwusayinile ekuqaleni, because ngoku ileta ithi gqise isithi i-adresswe kumntanam and ke ngoku azange asayine ndawo umntanam. So ndicela i-agreement ye-sale le ndandiyisayinile nindisendele yona so that ndizoyazi uba i-next step yam from here izawuthini. Hayi bantase azisende i-email abhampuliswe kuthiwa hayi ke ebranchini bebeveske bamjonge nje athi my dear, we don't know you my dear. Ezifowunini nakhona bathi
hey, will escalate. Eva, uthi wa-email abantu asene-CEO ecela into nobana guys ndicela ukwe-agreement le ndandiyisayinile so that ndiyazi into nobana noba ndizandibhatala le double ndindibhatala yona but ndibhatala imali le mna ndavumelana nani ngayo kulaa agreement ndandiyisayinile. Nkqi uphuma abantu ase-agreement ayifuna wayincama laa nto kuthiwa into incamile funa yancama hayi uthe sayifuna sayincama hayi ku-Standard Bank wahamba wayoshukumisa amagqwetha kwathi he mabhulu khona ungathi uzasihlupha apha khona ngathi uzasihlupha uthathe imoto ngoku akafuna ubhatala le mali sithi makayibhatale so ke ngoku kuzafuneka siye ne-court nyani bahamba xa kiwe court kwathiwa hayi uyadefaulta usisi ku-payments kwathini so simse ecourt xa kufikwa ecourt bandase kufikwa ecourt kulindiwe ke ngoku kulindiwe ba icase ibizwe phaa ayibizwe icase kulindiwe bayiloo nto bamane behambe beyothenga idrinki phafandle baphinde babuye bahlale ayidibizwe icase yava kanti konkoku la mabhulu ase-Standard Bank agojele phaa ngemva aya kwii-chambers ze-acting judge eyayikhona loo mini xa bayihandlisha yonke le nto bafika bathi kulaa acting judge ye granta le way wena granta le way sihambe siyorepossessa le moto yava nyani la acting judge khange ibibuza ndi-grant nisho sinyakhanise kodwa ewe i-grant wasayina granted bemka uthi yena wothuka into nokubana imoto yakhe izorepossesswa ke ngoku xa eyafo ijoke yakhe uthi uyajoga ngo-5 uthi xa ephuma ngo-5 uphuma kukho abantu abamileyo apha ngaphandle igeyithini xa bakudala bemipha basela neekofi zeflaskini xa bakudala bepha uthi ke ngoku babuza abantu ba ngumntu walapha thikena ke kuthiwa hayi sisi wethu sicela usivulele sizothatha laa mcimbi athi yena umcimbi kuthiwa kukho imoto sizoyithatha apha andisiniyithatha ngabuni kuthiwa hayi nanku ujaji ugranti le nto nokubana singazothatha umcimbi webhanka wathi sisanela hayi andazani naloo nto nizothatha umcimbi webhanka nithunywa yijaji nine-paperwork athi hayi ndiyazi loo nto mna athi abentase ndisayobetha u-10K wam buya kwam apha ndibuye ningekho masiyeni kupathuba ndase because sidi story akho yayindini laa nto asehlalani phantsi ke sanhlalani phantsi wethu sigqupathulo wesitori sikasis Anele nele nto zene-Standard Bank mamelani ke usis Anele athi guys andizunika moto imoto yile nto ningazuyifumana enzani loo nto nicimba ningayenza otherwise imoto yona anizuyifumana athi namabhulu sizayithatha ngenkani ngicimba ngubani wena kwathi sizayithatha ngenkani le moto kuthiwa benzele u-up and down ke ngokweyadini benzele u-up and down bandase phofu ke imoto le ipakwe in a way that awukwazi nje uyikhupha yava enze loo drama ke bandase bayacebisana uba masiyikhuphe kanje kube kuthiwa maqhaqazoludonga kuzophuma le moto heyi caba abantase ibe nguloo durbetsu bakwii-phone calls caba ke ngokwezi phone calls zinintsi bakuzo kuphele kuthiwa guys sanuqhekeza idonga if imoto ayifumaneki buyani nyani bemki umkakwabo hayi ke Standard Bank kuthiwa yawakhupha wonke amabhulu ane-qualification yelaw kwathiwa yonke into ethi bhulu qualification law mayize nganeno yonke into ethi senior council skin sinje mayize nganeno hayi nyani bantase kuthiwa hayi nyani baya phambili kwabe kusithiwa Standard Bank kukho umuntu apha ongafuna usibhatala iimillions zethu kwathini so kuzafuneka nimsephi ecourt kwahanjwa ke ngoku wayewe court xa kuyiwe court obviously bantase kufuneka ku-athatshwe ke ngoku i-evidence kaloku yoba umamazi nantsi into le wayeyisayinile i-agreement ndiyakhumbula i-agreement le kudala wayeyifuna usisanele ebasendele i-email esithini esithi ndisendeleni laa agreement ndandiyisayinile mna ngoku ndandithatha imoto ngoku nantsi ke athatshiwe apha hayi nyani ke ngaloo mini present icase kwathini omnye nomnye ngomngxunya wakhe xa ejonga usisanele le agreement athi hayi mani and igama lelo mntana akhe nikhumbule bantasi igama lo mntana akhe i-address akayazi noyazi zange wayiva i-dealership zange wayiva nakwamadudu amasele i-dealership akayazi ile nto i-signature uyayibona uba ikekele ifojiwe yebantase izinto mane
ezilula na ungaziphika up ngoku ungenazo ezi qualifications ziyi-13. Understand? Into ongaziphika up nayo signature yam le, yabo. Hayi nyani aqondisisane xa seyifumene le information nathi hayi suka ayinamsebenzi le nto ndiza ye-Standard Bank. Now I have proof into yokubana guys, phofu imoto le ikule i-agreement is not even the same year model as la moto wayeyithathile. So le intsha nge-3 years compared to le yena wayeyithathile. For instance, if wathatha i-2023 model yena usisanele, le ilapha kwezi mpepha anikwa zona yeyango-2026, hence ke ngoku iprice yayo noko ithe ukuthi, you understand, inyukile, hence ke ngoku laa double. Khumbula laa double emasithi ijurukudu iyotsalwa phaa e-accountini kasisanele. Ke so sisanele ke ngoku athi ngqondo fika no ayisokolisi le nto ndizavele ndibabonise e-Standard Bank ba guys nenze imistake, nantsi imistake yenu, yaba aye ebranchini bathi mamas kudala usizapho size into engekhoyo, nantsi i-agreement nathi siye sayifumana, yile wayisayinayo wena. Thana ngoku uzayiphika, mama sibhatala imali sisisokolisi. Sisanele imxaphukisele nto aphinde abuyela keyboard. Faka CEO ke, CEO Mr. Shabalala abafaka guys, attendani le nto because ngoku le nto yi-fraud le nto, andisayinanga mna le nto. Umntanam, there is no way umntanam angathenga imoto yemali engaka. Umntana lo usesikolweni, imali yemoto engaka uzayithatha phi? Yabo abe-explain ezama ubathi ngqondo mazifike nalapha kuni guys, ni-understand le nto ndithetha ngayo. Bantasi ingqondo zafika but baqomba asizimntase siyayibona yona because there's no way into nobana bantase bangangayiboni, babeyibona qha khona umuntu babemprotector but yona i-fraud le babeyibona. Hayi u-Standard Bank wathi mamas apho sikufuna khona sikufuna emaplangeni uthi usisanele rha kanti batsho kubani uthi ndazibeka apha ii-documents zam ndathi ndiyaye court noba kungathwani into endingazuyenza mna kubhatala imoto iprice endingayaziyo yemoto, and andizubanika back le moto, ndibanika back le moto ngaboni ngovuma bandidefaultile. Uthi ayizukwenzeka loo nto because andidefaultanga mna. So aba bantu bona into abayenza babavume qha into nokubana phaa kubo kukho abantu abayi-syndicate abenza le nto abantwini. Yabantase uthi wabatsho wabancama ba guys, aniyiboni kanti le nto oko basendele i-email, aniyiboni kanti le nto ndiyibonayo kwathini but babe bezixelela uba sizayibona singayiboni mntasi. Hayi nyani uyafike ke ngoku emini yoba makuyiwe emaplangeni. Xa kuyiwe emaplangeni kunje wonke umntu unje wonke umntu kwicala lakwa-Standard Bank bonke ligquba. Buyayazi ingqothane yamagqwetha yakwa-Standard Bank ihleli phaa, yena kwelakhe icala nguye nomntanakhe, and ke ngoku bathi into nokubana i-case i-against umntanakhe because ngumntanakhe lo wayethathe le moto. Yeyi bantase kuthiwa umntana nanko esima kwistand emaplangeni kupresentiwe kaloku i-case, kwatshiwo into nokubana ya anibhatali kwathini. Yeyi wathi umntana uyayithathelela i-case, kuthiwa yeyi amenza namabhulu, kuthiwa yemrhavulule emrhavasa amabhulu. Kuthiwa sisianele mendi ndandingahlalisekanga, ndandisentshentshe. Then uthi ndandisiva isitulo esisiyabhabha, uthi kanti ndibhabha nyhani, uthi kwamane kuthiwa yinto le ngxolo itshoyo kanti ngusisianele ubhabha esitulweni seplanga phaa enkundleni, ubhabha esitulweni seplanga. Kuthiwa yintoni wabe esithi umntana yeyi yimali yakhe kaloku le imoto yeyakhe, imali yakhe, ufuna uthetha, cela nimalawe bethunani athethe. Kuthiwa kathi hayi masikhe simve, thatha iqonga laa nto, thatha iqonga. Mind you usukuba ibhenka sisanele ezi qualifications bantase endithi zihamba namafrili azihambi zodwa, zihamba nayo ne-experience.
Yabandaze wafika ke watho icase yakhe ke phaa into nokubana guys mna ndasayina i-agreement ethile, le agreement endayisayinayo ayiyo lena, kwathini into ezithile ndizazi apha kwa isignature yami ifojiwe, kwathini. Hey, kwabe kusithiwa mamasi imali yebank yava ngabe le nto zami amagqwetha kase-Standard Bank abesithi ayikho le nto ayithathayo kwathini. Hayi, ze ndiphinde ndibuye ngemini ethile ndisafuna ukhe ndifunde ezinto ebezithetha apho mamasi. Hayi nyhani kuvunyelwana into nokubana hayi kuza kubuywa ngedate ethile kwathini asisanele ke ngoku athi ayibona ngoku ndidinga i-private investigator because le ayinganga. Bengicimba mna into nje yobana hayi ndiza kufika ndipresent icase yam kuthi ujaji ayiva icase yam, but ingathi ngoku le nto inobuzaza ndizawudinga i-private investigator. Uthi bantu wafuna i-private investigator, wafuna oochwephesha be-handwriting into nokubana batsho into nokubana laa signature leya isignature yakhe nyhani nawuzizanele. Yani na zabuya ii-results zingazungabuyi nje. Hayi nyhani private investigator yathi mamazi udila nenye into. Wathi bona apha udila nenye into ongasoze uyi-understande because ayiqali like ayenziwanga yilaa department ye-car finance kwa-Standard Bank. Wathi ngaphezu kwakho ilapha General Mkhwanazi style, top generals phezulu zakwa-finance. Kuthiwa iqala phaa le nto, then ke ngoku ihambe idibane namapolisa, idibane neejaji, yonke laa nto syndicate bantase, nee-car dealerships. Kuthiwa ezi car dealerships zifensi zasesentini basop ibuye naloo feedback i-private investigator yenzeke nalo i-handwriting yenze iripoti. Kuthiwa bantase lo i-handwriting into lokubana uyakwazi ufunda i-feelings zoba ngelaa xesha ubusayina ibinguwe na, were you yourself na. If ever ibingenguwe then izawuphikha up phaa kulaa mtyikityo wakho ntoba ayipeni uyityikityele wayithi. Kanti xa inguwe because into mos iba registered apha engqondweni singabhala uphi sonke, but eyoba wena umuntu uphi wakho mna owamndimthi yabo ayifani laa nto. So kuthiwa yafika naloo report yebantase side story. Abantu asehlalani phansi ke sanhlalani phansi wethi ngupart 3 lo wesistory sikaSis Anele versus Standard Bank. Abantu ase after kuthiwe ke ngoku into nokubana ze niphinde nibuye ngenye imini. Wathi Sis Anele, you are sana, I need a breather, I need to go on holiday because sana what is this? Yintoni le nto Standard Bank andifake kuyo? Yabantu ase makudanyaze eklasini. Awunaba kanti ulapha kupart 3 ungakhange udanyaze. Hayi banentloni. In fact buyele emva uyodanyaza kupart 1 kupart 2 njengoba ulapha nje. That means umbukela upart 1 upart 2. Danyaza ke ngoku. So Sanele ahambe ke sana aye elentozini holiday yanyani. Uthe esahleli phaa enabile kwezaa zitulo zakwe-holiday eseli cocktail yakhe yurukudu ikhola. Hayi sisi unjani? Hayi ndiphilile akho nto njani wena? Hayi nam ndiphilile. Hayi mani bendifuna ukhe sidibane. Athi omnye hayi I'm on holiday, I'm not in South Africa. Ibimayelana nantoni into ufuna sidibane ngayo ubhuti wam? Hayi mani sisi mani ngumcimbi bendingathanda uba sithethe ngawo face to face. Athi hayi singathetha apha efowunini. Theni le nto yakho izawufuna uthethwa face to face? Singathetha apha efowunini. Athi ke hayi mani sisi kukho i-gift endinayo apha for wena and ke ngoku ingaske ndikunike yona face to face. Athi tshi andithathi ii-gifts mna. Uyayibona iring tshatile andihambi ndithatha nee-gifts. Athi hayi not kanjalo sisi wam, not kanjalo, but I still want to gift you this. Athi ke nako Sis Anele yintoni na? Athi ke nako omnye hayi mani ndinemoto apha and ke ngoku intsha kakhulu kunale unayo, meaning ke ngoku une-RR entsha. Athi hayi I'm willing into nokubana ndikunike yona as a gift, but ke ngoku kukho ii-terms and conditions kule gift endifuna ukunika yona. So ingaske sithethe ngezo terms and conditions sijongene senjenje. Athi ke ngoku Sis Anele mntasekhaya andihambi ndithatha ii-gifts mna, ndirayithi. Andihambi ndithatha ii-gifts ebantwini endingabaziyo, ndirayithi. Hayi nyhani Sis Anele uthi hayi nyhani drop ifowuni iqhubekeke nge-life siphi i-cocktail yakhe. Uthi bantase it was a matter of minutes. Yurukudu enye call le ingenayo
i-call esuka kulaa bhuti uncedisayo phaa kwaSisanele ke ngoku eMzantsi Afrika. Ndithi Sisanele or kanti hayi nyhani ingene i-call sisi kukho iphekepeke elifikayo apha elingxamisekileyo elifuna wena kwathini. Eyi Sisanele aqale naye athi xhungu athi andicela undifundele loo nto ithini. Hayi nyhani iphekepeke elingxamisekileyo mntabantase liyaqweqwedisa into nokubana kuzawufuneka ke ngoku sisters uphindele phi emaplangeni and ke ngoku uyaqweqwediswa. Yava Sisanele heyi kwafuneka apho ndibhukhe ii-flights ndibuye ndingathandanga because nantsi into ndiqweqwedisa eSouth Africa. Kuthiwa mandiye emaplangeni ndiyela kwale moto phofu ndiyiafodayo because uSisanele kaloku nikhumbule bantase wavula laa account wamane efaka phaa. At this point bantase ke ngoku ngeli xesha ke nguSisanele aqweqwediswayo it's been 17 months imoto ingakuye Standard Bank esilwa ngamagqwetha. And ke ngoku uSisanele une-bank statement etshoyo into nokubana imali imane ingena kule account, meaning that uSisanele can afford to pay this car. But like it's a matter of principle bantase. She's not saying into nokubana I can't afford to pay the car, I can't afford to do this. It's like no, this is an older model car and ke ngoku mna ndandivumelene nani into nokubana ndizabhatala imali ethile. Ngoku nina nindifuna imali ethile. And xa ke ngoku nditshekisha nezinto nizanayo ezi facts nicimba nizanazo yi-fraud le nto. So ke ngoku into endiyifunayo ndifuna nje unifundise isifundo because bendinganiniki imoto yenu but nizawufunda ntoni kuloo nto. Nizawufunda kuloo nto wathi Sisanele ndizanibonisa abantu. Sisanele ndizanibonisa abantu anazi kwamna thatha iflight yakhe back to Mzantsi Afrika. Nyhani uthi wafika apha eMzantsi Afrika bantase. So uthi bantase nyhani ke wafika uthi xa efika apha South Africa wafika wapreparisha iimpepha zakhe footage everything. Uthi ke ungumntu ii-documents uzibeka kakuhle kakhulu because kaloku nikhumbule uneza PhD zihamba nama-free uneza PhD zihamba nama-free. Yava so uthi wabeka into zakhe zacaca uqonda ndiredi ke ngoku for record. Bantase uthi ngalawo ngezaa ntsuku ke ngoku uthi hayi wathi let me go ndiyewujoga. Hamba wayojoga nomntanakhe uthi normally baphuma bo bayi-2 ngexesha elinye then kushiyeke lo bhuti uncedisayo bahambe nyhani bayojoga. After bejogile uthi uSisanele xa ebuya yena uthi abuye uthi obviously uphefumlela phezulu udiniwe usukojoga. Uthi xa esithi usela amanzi uthi xa esithi hayi mani lo mntana sefikile apha endlini ndidla ngomshiya nje xa sijoga selapha endlini. Uthi xa esithi hayi nankomnye umntu ethwabaze ngena. Xa esithi hayi nankosithathu aqonda uba ye I'm getting robbed apha. Uthi nyhani khange baphozise emaseko ababhuti bambophelele izandla bambophelele iinyawo ugqiba badibanisa bantase izandla neenyawo apha emva. Yayibona laa nto xa ubotshelelwa uba ube sisibhukabhuka ungakwazi nothini kwadityaniswa iinyawo nezandla apha emva. So izandla zakhe zibotshelelwe apha emva neenyawo. You understand? Hayi ke bantase kuthiwa uSisanele apho waqonda yeyi lo mntana lo angafiki because kaloku sekushubile apha endlini. Ingaske ndinotifye somehow into nokubana yeyeyeye ungabusangena kushubile apha but akayifumane ke loo chance. Wangena naye umntanakhe. Xa engena umntanakhe hayi naye waba kuloo situation. Bantase bathe besekuloo situation ayibonakale yona ifunwa ngabantu. Uthi uSisanele ke uthi hayi ke kuzanywe ke apha into nokubana nifuna ntoni, nifuna imali. Hayi bathi sifuna isafe. Yabo uSisanele qoma andinanto ke safe mna because ijewelry yam ndiyibeka naphi na like andinayo laa nto uba iiwotshi zam ezi-expensive zizahlela eseyfini. Uthi ndiyibeka naphi na iinto zam. Uthi besithi bafuna isafe xa befika eseyfini nyhani kukho ii-documents zam ezi-important. Uthi uSisanele bajonge nje ezo document bathi good shot bawola zonke ezaa documents. Yava uthi kwaphindwa kwahanjwa kwathiwa yintoni enye efunekayo ukuthi bathi bafuna idisk. Ngathi bafuna idisk yemoto andikho sure wethu but iimpepha zemoto. Uthi ke nake wathi hayi yintoni le niyifunayo guys. Babesithi ye wena sifuna iimpepha. Bathi ye wena sifuna iimpepha. Besithi Sisanele hayi iimpepha zikwaphaa esitadini sam masiyeni phana uyofuna ezi mpepha. Nyhani xa befika uthi uSisanele ndabe ndibhalile nam ngobold phaa into nokubana iwo yam neStandard Bank umcimbi wayo ulapha. Uthi bavela bawola ezaa mpepha bantase bawola ezaa mpepha. Uthi ababebethanga phofu babetha uSisanele.
uthi abambethanga usisanele apho, uthi bambetha to a point where she passed out. Kanti koko kuphasa out kwakhe xa evuka esithi uyaphaphama umntanakhe is naked. Hayibo, abuze usisanele, hayibo wahamba ze ithini into? Ngathi hey but abahlekazi into nokubana bazandireyipha. Kwathini uthi usisanele yabona ngaloo mzuzu ndawuva umphefumlo ushiya umzimba lo wam. Uthi ndawuva umphefumlo because what do you mean into nokubana nizawureyipha umntanam phambi kwam? Wathi usisanele yabona ngoko uthi ndandingayazi noba mandithini. Uthi ndaqala ke ngoku nda-ofarisha le jewelry into nokubana kukho iwatch yam ethile esendaweni ethile, iringi yam ethile esendaweni ethile, ningayithatha nayo. Uthi wa-ofarisha uthi but mendi ndabe ndibona uba ayizulasta le nto ndiyenzayo, ayizulasta because if bafuna umreyipha bazamreyipha babe besithi phofu abafana into nokubana sine-full blown AIDS thina, and ke ngoku sizamreyipha apha phambi kwakho, and ke ngoku uzawuthini ngaloo nto? Awuzukwenza fokola. Uthi ngelo xesha mendi mna ndisazilile, ndizilele umntanam oyintombazana caba akudala ngeswelekile. Uthi ndisazilele lo, uthi wasithi nkqo isikhalo bantasi, wasithi nkqo isikhalo. Uthi into endayikhala apho ndibiza umntanam lo ungasekhoyo into nokubana mntanam khazosilamlela nantsi into, khazosilamlela nantsi into, yinto esizayithini le? Yabantase asikaphelele ezi story but yokugqibela lezayo. Yabantase hlalani phantsi ke sandlalani phantsi, hayi noba ndinedikile namhlanje, hayibo side sibe no part 4, hayi noba nidikwe finish ndim, but ke siyagqibezela. So after loo nto ke ngoku uthi usisanele wasithi nkqo isikhalo mos, wabekhala ebiza umntanakhe ongasekhoyo. Laa nto bantase yoba ungazazi noba mawuthini, ungazazi noba mawuthandaze umpha uThixo, but ububona bathi Jehova ndingafa namhlanje, uyayibona laa nto. And ke ngoku apho ibuhlungu khona bantase, ufila ngathi le pain izawungena emntaneni wakhe, and ke ngoku unalaa nto yoba Thixo mntanam, and yho bantase laa feeling yoba yinto endizayithini le, I cannot even protect umntanam, yava. Uthi kuloo nto ke ngoku kwabe kusithiwa wabekhwaza lo mntanakhe ungasekhoyo, kwabe kusithiwa ngubani lo mkhwazayo, wabephendula ke ugirl meaning umntanakhe, was hayi that's my sister. Was omunye usister wakho uphi? Athi hayi she's not sure, she's dead, it's my dead sister. Yabo besithi dead sister, kwathini lo mama kanti uthetha nabantu abangasekhoyo, kwathini athi umgirl, and they listen. Thetha nabantu abangasekhoyo and they listen. Hayi baqale ke ngoku babe nemisindo bathi hayi guys basebeze ke ngoku, basebeze emacaleni. Hayi masambeni guys, masambeni, ayikho into esiyayihlelele lapho sizifumene masezanto besizifuna, and noko simothusile lo kwathini masambeni. Nyani sisisanele beza lentosa bazosika laa nto bebembophe ngayo, basika laa nto nakhona bayisiki nakakuhle, bayisika nje baya. Uthi ke ngoku omnye wabo bhuti caba ibhosi yabo, ibhosi yale genge ke, le genge yase-KZN, because asazi inkabi thina sazi inkabi zase-KZN, boss le yase-KZN yaze ke ngoku yaza-apologize uba sorry sisi kwathini sisisanele ndabe ndimbona apha emehlweni into nokubana nyhani uyamminisha lo sorry, and wabe esithi sorry sisi ndisemsebenzini, yabo, because at some point baphele bemxelela into nokubana yeyi sifuna yonke into edibanisele ne-Standard Bank ekhoyo apha, yava. Hayi nyhani bantase bemke abantu, bemka nezonto. Usisanele ke ngoku obviously abakwazanga uhlala elentozeni endlini because of the trauma, babhukha into ihotele ke ngoku so that she can still prepare for the case. Yayazi imbokotho, because if ibingomnye umntu ngethe ndiyayiyeka le nto, if ibingomnye umntu ngethe hayi kaloku sana kude kube nje, hayi ngcono ndiyiyeke, ngcono ndiziluze ezi millions, kude kube nje. Wathi usisanele not ngamandlam, and ke ngoku ndifuna unibonisa into nokubana ezi PhD zintathu zinamafliri, into fliri, yandixaka ngokukwamna. Andizenzanga nje, ndizenze because ingqondo le ndinayo ndiyakwazi uqinga.
hayi bantase uthi usisanele bahamba nyani babhukisha ihotele yena nomntana yakhe bahamba bayohlala ehotele so that she can prepare for the case and all of that. Nyani uthi bahlale ehotele uthi nyani wapreparisha uthi morning off ke ngoku morning off imini ye-court case uthi umntana akhe athi yho hayi mama ndilambile mna kwathini athi hayi order something to eat so that sizotya uthi wabeqonda usisanele heyi ndabe mna ndingenayo i-appetite man uyabona laa nto uba u-anxious akana-appetite plus bebenale nto behlele kaloku qomba andinamdla wokutya man nyani uthi hayi fine umntana akhe ahamba oda ukutya apha ehotele aze nokutya atye sisanele akhwaze ba baby umntana akhe cela undenzele ile nto zamani iti hayi bo akho mpendulo hayi bo mntanam cela undenzele iti kaloku hayi akaphenduli akufani naye kungaphenduli because ungumntu onembeko kumntana akhe hayi akufani naye ungaphenduli aphakama sisanele uqobo uba kwenzeka ntoni ukhona nalo mntu okanye akekho apha endlini uthi xa efika nanku umntu phantsi bandase uthi uyatyatyaza uyavomitha uthi kumanzi nje uyazenzela uthi kumanzi uthi xa ndimjonga amehlo wabhedululu wayenjenje uthi Mendi yabona apho kwafika zonke ii-memories zoba heyi hayibo kaloku ndingulo mna besoloko ngumntana ndingulo mna ndiphantse ndareyitshela umntana into endizayithini le theni izinto zisenzeka kum uthi bantase waqala wangazazi noma maka-ekhthathini uthi waphuthaphutha ifowuni yakhe wathi ufowunela amapolisa nothi amapolisa iambulensi ifowuni aziphumeli noba wayengadayali kakuhle naloo fowuni uthi ifowuni aziphumeli bantase uthi heyi ndaqomba hayi into endizayithini le uthi wathatha ifowuni le ye-landline bayesithi ufowunela i-reception bamakufowunela i-ambulensi still uthi hayi wabaleka waye-reception because ayikho into azawuyenza uthi u-medically trained uthi njengoba ndi-medically trained ndibamba ndiyeka andizazi noba mandiqale phi ndiqale phi ndiyeke phi because le nto ndikuyo ngoku indenza you know niyayazi laa feeling bantase wabaleka wayerazantsi e-reception xa efika e-reception wafika baxelela uba yeyi guys umntanam uyafa fowunelani i-ambulance uthi okuthiwa yenika ifowuni wabebhuduzelisa abaphela bemfowunisa aba bantu bamfowunisa kwafowunela uDiscovery uthi khange waste ixesha iDiscovery yaba lapha Discovery yawaste ixesha yaba lapha ngoku hayi nyani Discovery after ibe lapho bandase nyani yabe sithi abantu besi-Discovery mamele ke sisi if sizamthatha sesibhedlela akazulenza ixesha kuzafuneka simtrithele apha but nalapho akho guarantee yoba uzalenza ixesha sizawuzama esinakho ukuzama ukuba abe stable then simsesibhedlela uthi hayi baza uthi njengoba kuzanywa nje ingqondo yenjenje ingqondo yeyi bantase ingqondo ithathibeka akazazi noba makenze ntoni uthi hayi finally abe stable nyani bamthathe bamsesibhedlele nyani esibhedlele kuthiwa hayi ustable kwathini uthi sisi-Anelementi zabuya ingqondo qomba okay mntanam ustable hayi zabuya ingqondo ndafika endlini ndafika ndathatha yonke laa waste ibikhutshwa ngumntana phaa emanzi phaa phantsi uthi ndathatha yonke laa waste ndaqokelela ndayifaka kooplastic ndathatha ukutya okutya ndakufaka kooplastic ndahamba ndathi ezaa nto mazihambe ziyothestwa zahamba ezaa nto zayotestwa uthi meanwhile mna ndahamba ndayovela emaplangeni because imbokotho ndim mos wathi imbokotho ndingubani mna uthi I went there uthi xa ndifika la mabhulu ayandumzela into yokuba ulate nangoku ulate kwathini kwathiwa sisitheni ulate uthi wathi umntanam is fighting for her life esibhedlele kwenzeke oku noku uthi loo jaji leyo yayijaji enayisukufa loo jaji uthi bathe besandumzela abe besithi hayi eyoba abe late is not acceptable kwathini yathi jaji yathi futhekani nonke futhi sanibona ngenye imini this lady needs to go ayorest endlini ajonge umntana akhe uba urayithi na sizaphinda sibuye ngenye imini after loo nto usisanele uthi awucima ndayorestament uthi ndabuyela kule yala poison yale kwakutya nantontoni xa sithiwa abantu asenyani yipoison ebepoizinwa umntana akhe naye ngaphezulu syndicate ke ngoku idibanisa basehotele yabantase nina nazi zinto umntu xa ekufuna 6 feet under ufuna 6 feet under ngandlela zonke
uthi xa kuthiwa hayi yi-poison sisisanele hayi bo hayi ndothuke ndithi into endizayithini nale waqomba usisianele ndizawulwa ke kodwa ndide ndibe 6 feet under. Yaphinda yabuya yafika ke ngoku imini le yobana ke ngoku kuyovelwa nyhani ele nto zini ecourt. Uthi xa kuyovelwa nyhani ecourt, nyhani kuyovelwa ecourt, hayi nyhani uthi usisianele hayi ujaji bengilaa jaji unice uthi amnike ixesha ayipresent icase yakhe. Uthi ndayiqala from the beginning ndeza nayo wathi ujaji hayi nidlala ngalo sisi wabantu. Wathi hayi nidlala ngalo sisi wam, nithi nifuna imoto kabani ibitheni izibonakala nazi impepha, benifuna bhatale ntoni seniriphoze sanje. Yava jaji nyhani ajaje ujaji athi hayi akho moto uzayinikeza wena. Hayi nyhani sisianele bandase ibe kanti akanikezi moto apho. Into emzisa kwi-intanethi usisianele uyabuza kwaba base-Standard Bank into yokubana niprotektha bani okanye beniprotektha bani kuyo yonke le nto, because mna kum ishiye izikazi emotionally nalapha ezandleni ngelaa xesha abotshelelweyo. Uthi so ndifuna ukwazi ke ngoku mna ndihambe yonke le ndlela yetrauma ngenxa yenu, nina niprotektha bani? Oh sisianele, xa ufumene i-energy mntase uphinde uba semaplangeni. Xa ufumene i-energy mntase uphinde uba semaplangeni, siza kusapota thina. Dumelang. Today I didn't know that I was going to have strength to come and talk to you, because the last 2-3 videos were gut-wrenching. After filming yesterday, I was so broken, I just couldn't hold myself together. I didn't realize that the wounds are still so raw. But I'll tell you what was different. This time, I had an impenetrable wall of warm, loving hearts from my fellow South Africans. You held me together. You incubated all my pain. You supported me. I felt so loved. The messages of encouragement, the support, the love, the hugs I received. Thank you so much. I don't think any language can express how loved and warm my heart feels. Yabo. I really need a little indulgence from you. Uti, I just get a day off today and not talk about the fraud. Because when I go through these stories, I'm not reading them anyway. I need to literally get into that space and relive them. It's very, very traumatic. So today I don't really want to talk about fraud, but I just want to tell you about 2 developments that happened. So it will be a brief video. If it cuts, then I'll do a second video. But today, I'm a day off. So this morning I got a phone call from an American number. This gentleman is a director of one of the biggest law firms in the world. He's been seeing my story. The same way Africa, Europe, everybody has been sending messages of support. This gentleman says to me, you have a blank check and you have the best legal minds in the world to capacitate you to take Standard Bank on whatever route you want to take. What they did is so wrong on so many levels. And he says, we are disgusted that your country has done nothing about it. Not only the fraud, there's so many offenses involved in this case, just the little that I have told the world. There is so much that is incorrect. He says, go for it.
So in our conversations, he also asked me if I suffered any personal damages. And I say, even if I use my toes and fingers, I won't finish counting the damages that I incurred because of Standard Bank. But forget about me for a minute. I want to talk about the damages that South Africans have lost because of this exact fraud from Standard Bank. I'm sure I don't need to scratch very far to remind you. Do you remember, I think 2018, if I'm not lying, do you remember the Ekurhuleni University that was going to open? Do you remember that? Do you know that I spent 20 years of my wisest time preparing the curriculum, preparing what needs to be fed to our children? You know, South Africa is one of the few countries where a university just take courses from 1904 and they just recruit children who come and get 54% and then they give them a degree. When that child finishes, she's got nowhere to go. She's unemployable. That's why we have so many unemployed graduates. So what I did instead, and really it's not my wisdom, it's things I copied in 82 countries. What are the best practices? I looked at every town, at every, what do you call it in South Africa? Like Gauteng and at those things. Cantons, I don't remember what we call it here. Provinces. I put together, what does Gauteng do? What does Ekurhuleni do? So I started with Ekurhuleni. There's an airport that is not serviced. It's a logistical town. There were so many unemployed children. I brought 27 professors from all over the world. I had 4 from Harvard. I had professors from all over the world. We conducted the research. What does the economy need to function effectively? So you can't do it as a blanket. South Africa is too varied to just put one blanket over it. You need to customize things bit by bit. So we started with Ekurhuleni and we were doing an Erythropolis there because of the airport, because of the logistics, and because of the businesses that are concentrated there. I'll tell you the program, I'll do a separate video and tell you the program that I put together. Then I raised funding because what was going to happen, there was going to be a state university and then there was going to be a private university. If you ask Councillor Mzwandile Masina, he was the mayor at the time. I went to present my strategy to him. He approved it. He was very happy. In fact, he announced it in his State of the Town address. The university was then announced in President Ramaphosa's first State of the Nation address. Do you know why we don't have a university in Ekurhuleni until today? When all the work, I've got reams and reams of files. I paid 11.9 million rands of my money to do the feasibility study. This study had made sure that every youth in Ekurhuleni will have a job. Because at my university, you don't study for 4 years. At the end of the 4 years, you've got a university with no experience and no job. No. From the day you get registered, you are employed. You work 3 days, you go to class for 3 days. So by the time you graduate in 4 years, you've got a 4-year degree and you have 4 years work experience. You've never borrowed anybody's money. You've been earning from the first day. It was such a beautiful project. My contract for the money I had raised was very strict. I couldn't get involved in any of the South African corruption, irrespective whether my side or their side is wrong. I was not allowed to be in any court case.
And with my integrity, I had to report this case. I lost the funding. That's why until today, we don't have a university at Ekurhuleni. Go and ask Councillor Masina. I was ready. My documents are still ready. My feasibility study is still ready. I lost that money because of the Standard Bank fraud. Today, our children are still unemployed, are still not qualified, are still not educated. The program was so comprehensive and holistic. We taught children skills that we as Black people were deprived of. It was a beautiful program. We lost it because of Standard Bank. So we discussed it today, and I thought that's what I'd rather discuss with you today. I don't want to talk about fraud. Tomorrow I'll come back and record part 14 for you. Hello, Mzansi. Welcome to Mgosi waseMzansi. People are reacting to stories Professor Anele. People are fuming, people are angry, saying ukuthi Standard Bank siliqola ke sana. Some are even saying ukuthi bafuna kwavala ama-accounts abo after listening to story so Professor Anele. Guys, people are so shocked ukuthi ayibukani Standard Bank senjani ke sana. So people are just reacting to that story, saying ukuthi we stand with her, and people are saying ukuthi my video akhe they need to go viral. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.